Idia kisihna hi, na thilpha bol jeh a. Idia khut kihna hi, thilpha bolna dinga. Na khut balang jah in, thilpha bol jing jing in. Pakai jin na thilpha bol, avel hi jing e. Hiche Jolni Tailoring Center kiti hung kipat dan hi, themkhat a background kan sei nom in. I gam u Meitei te toh i gal jeh uvin u le nao sopi tamtah in le lou kihalpeh a, chenna ding, gena ding helou a, neh le pon hin kipohdoh lou a, sakuh kiu a hung lheidoh ho hi ka ve in relief camp visit a ka che jin ahin, kei jong social a jong lamkai khat kahi jeh in, ka ga visit jina ho ahin, ka lungthim tong khat a, numei chapang ho hi bol ding toh ding helou a, school a kai thei talou, hitia hi ama um ho hi ka vet na hile, ka lung ahin ka feeling khat, pohnatna, burden khat hi ka lungthim a ahung um. Hiche hin hoilai a, jan a hin, ka kigel in, taona ka mang tan, hi hoilai a kitongso thei ding ham ti hi ka kigel jing lai in. Nikhat hi, eihon ihet diu hin Sem Haokip hi ka phone in, Thong, tabang hi lunggel ka nei in, iti na gel a kati le. U Lhing, apha behseh, hiche chun lunggel na nei ahile. Pastor Letlal phone in ati. Pastor Letlal number ka nei lou chu kati le, aman in pe in, le Letlal hi ka phone le. Mel a kimu a program hi kigong ahi poi. Ka phone le ama jong ka thusei chu, ama jong burden khat ana nei in, nei khat mi ahi jeh in. U Lhing, ati le apha e, pha kasa val e, na thil gel na lunggel, ngaito chu. Chapang ho, numei chapang, nungah ho, school jong kai thei talou ho hi, jong khat alon e khat um le ti hi ken jong kana gel jing hi apha val e, tin an seidoh chu tin, Zojang te ka hall sagi koi e ka school a. Hiche chu ka boss in ati. Hiche chun, hall ka po, jou lampi nop lou lai tah, gu jou rainy season ahi in, ahile, apoh suh di dan hi ka lung akham kit in. Hiche ka loinu Lennu hi ka temin, KIC a ka che hon in. KIC hi tabang bang training center khat hi IDP ho dinga i gon diu hi. Hall Zojang te ka apohna hi nahon sponsor na bol diu hi. KKL le KIC in kati le. Ahile apha jeng e ati uvin KKL te in gari an hol uvin. Ka sei ni, ka che ni hon ajing athai hin hall hi an pulhung tauvin. Tuni hin ka sei nom hi KKL te le KIC te jong hiche transportation a ei panpi jal uvin amaho chunga jong kipa thu kan sei na hi. Chubana hiche ahung, hiti chun ka hung, a hall ahung lhung tan, avat ka hol be uvin, Pastor Letlal toh ka kihoupi uvin, akipatna ding hin instructor jong akikoi in, instructor hi ama relief a um, phai a hall khui a ana kivah, kum 10 val hall na khui, tua boiphat na hung lheidoh a, Phailen relief camp a um ahi. Amaho hi ka koudoh uvin, instructor dingin. Instructor ding jong mi tamtah in, hiche lai lah a khui them hon jong, kei pang nge, kei pang nge ati. Ahipoi, hiche relief a ding mong mong a kibol ahi, ti hi ka nom pon amaho apang uvin ahile, shift khat mei mei ding ahi bol ding kati u le. Kei hen toh ka kihou kit hon in, shift khat ahile, hall 10 bou i nei u ahin, mi atam kat lou ding, morning, evening bol u te, tin, hung kiphatsah uvin, chun natoh kan pan tauvin. Hiche tua tailoring center mun jong hi, Pakai Jesu Bethlehem bong in a apen banga, Bethlehem bong, Bethlehem nungah hon pon akhui u ahitai. Hiche lai hi bong bu ana hi in, tua bong ima um lou phat na, gam le go boi a, hiche lai a, hiche lai mun i man thei jeh uvin jong, agam neipa chunga jong tuni hin, kipa thu ka sei nom in, hiche gam hi Songgel haosapa Jelhungbin ka pu Jamkhong ama ahi in, ama in gam phatah, Pathen phattheibohna gam hoitah ana nei a tua, genthei lengvai ho, Training Center a iman thei jal uvin jong ama jal in Pathen kathangvah in, chukit le tuni chan geiya ihin pui uva Pathen avel vel in kathangvah in, chule Johnny Church Pastor Letlal le atohkhompi ho chunga jong Pathen min in kipa thu kasei nom in, tuhin lhakhat le lhani, date 5 coming, date 5 chun lhani lhing ding ahitan, a course hi lhathum dingin kabol uvin. December 5 le khun certificate ima ahopdoh thei u hin tin, chapang ho jong abul til chun athase thim uvin. Kei jong hi kan kan le kalung ana jih in. Ken hibanga gelkhoh a, hiche beh hi kibol le, akhonung lampi uva thipna kiti hi amang hih in. Relief a umlou nung u, ajinei, achanei nung u jongle amanchah thei diu, tia lunggel thuhtah kinei a, amaho ahung thaset phat le hin, kei le kei hi kakisulunghang jin, ipi kabol a ham ti jong kakisih leu jin, ahinla Pathen jal in instructor nun jong, ken jong kahoulimpi jin, hoitah in katilkhou jiuvin, taona kaman jiuvin ahinla tuhin khui jong ahin khui thei tauvin, ahin khui thei u le, athao anom tan, a timing u jong va, a timing u jong la chedoh nom talou a, tou dandan a nilhah lang la, pung 3 khu a timing u ahiuvin, pung 3 pung 4 a um jin lai u, kakhui kachai naipoi ti. Ahung pang thei tauvin, amaho jong jal in jong kakipah in, hiche ho jouse hi ngailutna jal a hung kiboldoh. Ken jong imacha kabol thei umpoi kachang a, society ahilou cooperation kipe toh a, Pastor Letlal jong Pathen manchah mi tah le burden nei ahi jeh a, aman aloi le gol ho toh hung kihou khom a, hiche Johnny Church kiti hi, Delhi a Johnny Church kiti, houbung neocha khat ahi, 100 members ham bou ahi, a photo jong khatvei chu in thot in, amaho in langa, amaho Delhi langa um jongle, in langa nunao chapang ho chena ding, i ding helou a, suni lhum lhum a camp a kikhum ho hi, abu jong a boring behseh tauvin, hiche bol u tia hin phatsah ho hi, amaho chunga avel vel in kipa thu kasei uvin, chubana tuni hin kasei nom chu, hiche chapang hon jong ajil ho hi, amo mai mai a jil lou a, ga so thei dingin, hichea trainee chapang ho, student ho jouse jong kathem nom in, tah le hin sponsor ahung kipatna ho Pakai lenggam natoh dan a ahin, ken jong Pathen in pham tah, alhagao in hat hi jeng jongle, hiche hi kabol thei thei ho, hitia hi genthei chaga ho hi, kalungthim ahilou le katha a kabol thei ahile, chu hi Pathen natohna dan a kalah a, burden nei tah a, burden le burden chu hung kisuhto le, hiche hi hung umdoh ahi ti hi kaseidoh nom in, chule hiche a hi, heilena toh le tham, itham bol ding poimo na jouse a eikithopi, kanaonu, Lennu chunga jong kipa thu kasei in, abana, Hehen, Pastor Letlal anao, Lalkhen jong hi, apoimo na jouse ama pasal hin alhei in, hiti hin kakidam somdal lei lei uvin, lha thum hi hung galkai thei dinga, Pathen in eimapui uva, ajil ho jong ahetnau, alungthim u hi khonung chan geiya man thei ahina dinga, alungthim u hi mun danga, hiche lai muna aum teng le, alungthim hi mun danga pot lou a, lunglut tah a ajil uva, thepna, hetna pa chu anei uva, khonung le akihinso theina diuvin katem nom in, chule instructor nu jong hiti hin, ama jong pon tho tah in apang in, alal mama jeng in, shift ni um kiti chu off period anei lou ahi, ana, nilhah la khun akichai phat le kei koma um ahi, alal alal ji hin, jong atham ngap ni tapon. Kakilungset deu jeh uvin, instructor nu hi kalo, kasukhel uvin. Pathen in pha asah le December le kichai ahile, gap um intin, January lang jong le, igam uva hin, numei pon khui them hi tampi um ahi, amun mun a tailoring center kihong, ahivang avat khat a kamu chu. Tua ka burden, kalungmit a um hi. Pasal pon khui thei hi um talou ahi. Churachandpur base a hi coat ikhuisah ding hijongle, akhui ding jong kimu ta, long pant umlou ahi. Pathen in pha asah a, gal le tol jong ana um jing nalai a, IDP ho jong in lam jon lou a hita, ana um jing nalai le, kum thah lang le, lunga ngaito tin taona thu thu in, pasal a jong hi bol ding ti lunggel kanei uve ti chu kahin seidoh nom ahi e. Tua sangkhol kihomdoh ding ho hi Johnny Trust te in Tailoring Center a akikhuidoh, second na akhuidoh ho hi tunia IDP in ho, inmate ho, nute ho, Johnny Trust te mina khat khat, memorial la, achate, anaote hovin, chulai a, akhui ho kilah dingin ikou uvin, tun aban ban in hung uvin lang, hung kite uvin lang, ajole nakite jou kei phat uleh, nanga dinga, nangho size a kikhui lou hin hijongle, naote hon training na akhui chu, a first batch chun amaho in akhui doh seu chu amahon akilah tauvin, tua second a nakhui ho hi, nute ho a thei thei piu te ta hi amaho kapeh doh lou ahin, tunia hung ho hi relief a um nute ho, kahet het kakou ahin, akikou ahung nailou jong aum in hijongle, aum kham kham hin ana pan tau hitin, tuhin nute ho ahung ho in, sangkhol hi na size diu hung kite uvin lang, ajole ikiah doh soh kei phat uleh, lim ikilah kit diu ahi o. Boinu. Boinu. Oh, Boinu. Na monu la. Yo. Boinu. Lai ta na ta tu koi ta. Api pe ta. Salbung a te pi sangkhol lung kikhuipi nu hung tam. Nang nai lo. Hung ta, hung ta. Nang ai special lai. Hung ta, hung ta. Chu chu, i a sangkhol te si sangkhol. Henu hin. Henu hin. Nikhat amounun na atongin kavet le. Phalbin henu sangkhol lung nadei am. Hinge atin. Tabanga ki ikhui diu ham kati le. Achol in ikhuipi natin tuni hi. Tua hi phalbi douna ding sangkhol lung. Johnny Charles ten akhuipi u ahitai ti hi. Kahetsah nom hi, ama hi, tua hi Salbung Relief Camp a um ahi e. Nu, ana min ipi ham nu? Chuchu, chilang a Chikulam. Hoilai ham, na umna, na kho tahtah chu. Gal masanga. NP Khullen, na. Chilang a. NP Khullen a inu Chinkulam, tunin Johnny Church te in aphalbi douna ding. Sangkhol lum, ya, pi nom min ahi e. Cho hin kisutang nang kya de jo la lim na kila tha di cho. Kisutang la ta lo ma. Cho ai kila. Lang a kun, lang lo ma kun tin lang ka kya ta. Kei hi kamin Lalam Haokip kahi in. Ka umna chu ahile, Sugnu Vihaipi janga ka um ahi in. Ahin, Checkona, New Lam, Imphal a Checkona pon ka khui ahi in. May tarik 3 ni jan a kipatna chu, jan khovah a imu louva, khovah keiya ka khovah ahi in. Jingkah jong chun kahung tho lhah lhah in Meitei veng a ka gache lut in. Hichun Meitei hon, ipi nang bol ham eitiuvin, kahung mo hung hung ahi, kati in. Hichea pat chun hinkho hi lungjinna ahung dim tan, hilouvin, second ama la kahung um uvin hapta khat. Hichun Churachandpur le Moreh langa toh phai a ho kikhel ding atiuva chu, chea chu kahung doh u ahi in. Hichu Churachandpur la kahung un, Tiphailen relief camp a ka um in, hichea hin ka um sung chun jingkah nilhah ti aphat nom pon, lungthim kicholna phat jong neilouvin ka um in, ahivangin kidang tah in Pathen in achate taona asanna kidang tah kamuna khat chu, tuna hiche lai muna pon khuina ahi, kalungthim a jong hitobang ho hi um inte ti hi kagel jong kagel pha pon, kahinkho chu atamjo chu kana a, thisona a kaman jeng ahi. Ahivangin Pathen in, Pathen jal in, Pathen natoh nom ho tintin hichea hin, hiche Journey Center kiti hiche lai muna hin hitobang hi ahin gong uvin. Hiche hin gong lou. Agong hon gong ta jongle, hiche lai muna hin puilut chu, tua ka umna nu, ka u Lamnei, Lamlhing. Ama hin, hiche lai a instructor la na pan de he, atin. Ahivangin, kei chu kana kisong poi. Hijongle, Pathen lungset in aban bana kahung chal uvin, natohna, pon khuina kanei nauva hin, Ko Lamlhing ahin, Nadamlen nu ahin, chule, chua, Hoipu Hehen ahin, amaho chang ho hin, eisot jal uva, tuna hiche training mun jong hi, kahung lhun thei uva, tuna hi kahin pat u ahin. Hiche ka training nauva ahile, mi 20, morning shift, evening shift aumin. Morning shift ma hi mi 10 ahin, evening shift a hi mi 10 ma ahin. Jingkal lang jongle cha toh neh ding, eidonsah jiuvin, einehsah jiuvin. Nilhah lang shift jongle hiti chun, eidonsah, einehsah uvin. Hiti ho jouse hi kagel le, Pathen a kon ahin, Pathen in mihem ho ahin manchah a, hiti ho hi hung um a, kei jong kachen kha ahi tin, kakilah in, lungmong tah in, chuho jouse jal in Pa Pathen kathangvah in, tunia hitobang tohmun in gonpeh ho, Journey Church te, Delhi a, Pastor Letlal te ho lamkaina a hitobang ahin gon ho hi, amaho jong Pathen natohna anei u hin, keiho training bol hon jong, tuni chan geiyin Pathen lungset in kamachal lheh nauvin, kamachal thouvin, training sunga jao ho jong alunglut thei uvin, athanom uvin, athase ho jong chu, ken katilkhou jin, mi athanom tamtah um jongle, relief camp a um a, genthei hahsa ho, upai neilou ho dinga, min thilgon anei ahin, thase pou te katiuvin. Hitichun, ka student ho koma jong tilkhouna thu kasei jin. Hitichun tuni chan gei hin, pon jong kahil ho jong chu ahethei nauvin, abanban in kachal nauvin, ahin aboi jep khat chu, theory kakihil chai tauvin, practical a ding pa hi, pon hi avat mama jengin, lekha gol khat a cheu le kichai ta, abana pon che ding ahin, chuho hi avat mama in, amahon amasapen a akhuidoh ho chu, amaho kapeuvin, chua in lamkai teniu, Ko Lamlhing le Lenu in, student ho chu akhom lhonin, amaho chu apedoh lhonin, hiti ho jouse chu kangaito le kipa um kasa in. Ahile, Nu Lenu, Molnom a cheng kahin, tutu dinmun a hi, Molnom a dinga, numeite a dinga, Women Union a dinga secretary katoh laitah ahin, tuchung hiche laiya, tailoring, relief a um ho gelkhohna jal a thil hung kigong ahi. Kei jong burden nei khat kana hi jeh in, involve kana hi in, tuchung a hin, mi ijat ham khat chunga hi kipa thu kahin seinom jeh a, tuchung hi phat kahin lah ahin, amasapen in, RC Media, chutobang, natoh thilpha seidoh thei a phat eihin peh uva, amaho chunga amasapen in kipa thu kahin seiyin, tuchunga hin, Journey Church in a sponsor jing laiyin, amaho jong member tamlou, chule, lhingsetna thilbol jou behseh lou ahi jeh uvin, hahsatna tampi akitoh in, hiche hin, ka unu, ka loinu, Nu Lhing toh hin lunggel tamtah kanei ho hin, side na ipi kibol le, trainee ho hin phatecha a bulhingsetna thil abol thei diu ham ti kingaito jing laiyin, hiche gelkhohna a hin kithopi mi phabep aumin, hiche ho chu themkhat kaga minphah nomin, amasapen in, Circle MLA Pi Lamkholhing hin amasapen ama hin kithopina, dangka ijat ham khat ahin pe in, hichea chun ahung kipan in, Journey Church te ahi bana ama hin, amasapen dingin, funding themkhat ahin pe jeh a, hiche hi hung kipandoh thei ahi ti kahin phongdoh nom in, chubana alhangpi khat in thil hin bol, Journey Star chen hin bol u jongle, thil neocha cha, scissor, ahiloule kholpat, ajat chom chom hi alhasam in, hiche ho jouse hi eima tah in kipodoh jou lou ahi jeh in, akithopi thei, angailu, agelkhoh mi akihol in, hiche ho jouse lah a chun, adeh in Bethel a um, khabin o dia. Sopi Thanglenmang EE, ama in, adeh in aman jong ponthan akipatna diu ijat ham khat ahin chohpeh uvin. Hichea chu trainee ho hi hung kipan ahiuvin, chubana Bethel a Pa Thanglenpao ahin, chule Molnom khosunga haosapi ahin, haosapu ahin, gelkhoh thanei tah a hiche hi hin kithopi uva, mabana lunggel ho hi hung kisubulhit thei ahi ti hi kaga phongdoh nom kit in. Tuchunga hiche laiya training na dinga mi ho hi adeh in relief a mong mong mi kila ahin, adeh a Molnom ECA Church a kona ahin, chule KCC Church a kona ahin, Salbung a kona ahin. Abonchakei uva hi instructor nu jong relief a hung ahin, chule trainee ho jouse hi relief a mong mong, mi chom mong mong jao louva ahi jeh uvin, ima jouse tile, amaho le amaho in ponthan meter 1 cha jong akichoh thei lou ahi jeh uvin tuni a hi khosunga jong ahithei chan a ana kidong ahin, chujeh a chu gelkhoh a akijilna diu hi hoi le hoi tahih le, pon ahin khui teng bele chal lheh ahin. Chujeh a chu, hiche hi, hijat ni bol le amaho a dinga kakithopina thei ahi tia lunggel nei ho jouse a dinga hi tunia hiche chu kahin phondoh ahin, chubana khol hi bulhingsetna hung thei lou ahi jeh in, khol hi sagi ahin peh u ahin, sagi lah a chu 10 beh akisuhlhit nom jeh a chun, khol jong hi ahin kithopi Molnom khosunga Nu Hoinu ahin, chule Daina ahin, chuphat le kei kahin, khol hi thum hi amaho a dinga hi trainee ho man dinga hi kipedoh kit ahin, amaho jouse sunga jong kipa thu kahin sei kit in, chuban le khosunga hiche pon akhui u hi mohseh a aum a, man thei lou a um sanga tia, ahithei chan a kikhui a, hiche apon khui u hi hoi le hoi lou le, mi ga kichohsah kit na, abana kholpat ham, ahilou le, abana akhui kit diu pon kichoh nom kit ahi jeh in, hiche ho jong dei le dei lou um louva, mi ga kikhum a, amaho kithopina dinga kikhum a, ina chohpeh ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, chule, akichaina a kaga sei kit nom chu, tua hiche thil kibol hi, gelkhoh a, hiche hi kei kapanna ding um, hiche hin kapang thei e, achadon ding beh u, ponthan kei meter ijat ham khat kachoh nom in, kei jong hiche hin pang inge tia, hin lunggel nei ho jouse jong welcome ahi jing e ti jong kahin seidoh nom kit in, chule hiche akibol sunga organization tile philanthropic organization ajat chom chom hin gelkhoh a, adeh a KW nu ten jong don ding sa, chini bongnoi ihung thahpeh uvin, chule adang dang amimal a gelkhoh a hung thahpeh jong aumin, hiche ho jouse chung uva jong nachung uva kipa thu kasei in, mabana jong hiche hi gelkhoh a, ngailu a, mabana machalna ding gelkhoh a, lunggel nei ho jouse jong nakithopi nau akingaicha jing e, ti chu kahin seinom ahin, tuni a hi, a trainee ho jong alunglut uvin, athao nom in, adeh in, tua hi athem tauvin, tua ken kaki-ah sangkhol jong hi, amaho in ikhuipeh u ahitan na, a progress dan chu hichan chu ahin, thil kibol ho jouse hi bulhingsetna ahi a, amaho a dinga phatchom ahi theina dingin, tuni ahin, eiho jouse jong supporter akingaicha jing e, akithopi nau jong hi, amahon jong angaicha jing uve ti hi kaga seidoh nom ahi, kakipah e. Kamin hi Neu Kimboi kahin, ka umna po chu ahile, N Molin. N Molin a pansa hung kahin, N Molin chu kihal ahitan. Cha le nao jong sagi kanei in, kaloipa jong tuchung gal a Meitei hon eithapi u hitan. Tua hi Delhi camp a um kahiuvin, ECA Church, Molnom ECA Church a kaum u ahin, hilai mun a hall jil a kahung jao u ahin, kachanu toh kani lhonin kajao lhonin, tuhin jong phat jong kaphatchompi lhonin, amani jeh in jong Pathen kathangvah e, kakipah e. Tua hi, hiche lai mun hi Journey Church in tailoring te ho in tua first batch kichai a, tua hi second batch ahin. Second batch ho hi absent aum poi na tuni, absent khat cha umlou ahin. Hiche lai a hi le, hiche instructor nu ahin, Nu Lalam. Ama hi Imphal, nungah Lalam tiu te. Imphal a kona hung ahin ama hi na. Hiche hi ama hin ima jouse hi pon tho tah a ahil a. Tunia hi abol thei lha khat le ti hung hi jong a hi designer tah tah hin puidoh thei ama jal a hi um ahi ta hi, a um ahi tan. Chule nang chu la boi hoi a na um hitai, nang? KCC. Molnom KCC, na phatchompi na am na thilbol hi? I, ka phatchompi chu. Ichan na khuidoh ta am nang, ichan ipi ipi na khui thei ta a? Songkhol a, ali le jang kha ka khui thei a, na ka jong ka khui a, kurta jong ka khui thei. Pa um e na le. Chule abana, nang la boi hoi lai na um ham? M Sunggil. M Sunggil Relief Camp a na. Ahile nang la na pon khui hi, na machal am, ipi am? Na machal e. Ipi ipi na khui thei ta a? Khat songkhol toh, toka thong khat khat ka khui. Na khui thei ta na. Okay, good. Ipa um e, ahile. Yo boi, nang la hoi a na um hita? Tuni tua hi Molnom a ka um. Molnom KCC Church na? ECA Church jo na le. Nang la ichan na khui thei ta a, na phatchompi am? I, ka phatchompi tho. Na phatchompi tho na le, na lunglut na? Lunglut ne. Lunglut. Chule nang la he o. Kei nei dong hi ta. Ama hi atehse pen ahi vanga alunglut pen hi apotna pon tho hi. Time kikhel chan chan a khu hi in. Hacha ka hin na. Molnom tu le tua hi, Molnom ECA. Molnom ECA Church a na um na. Na pon khu hi la he no. Ichan iti a, na phatchompi a? Phatchompi na, sangkhol jong ka kikhuidoh thei ta e. Sangkhol ijat na khuidoh ta a? Chukum a hi thum ka khuidoh thei ta e. Nang a din na kikhui ji ham? Pon than ho hi a um den ho nang an si ji ham, ahilou le nangin na kikhui um ham, mi nan an choh pi ham? Pon than hi amahon ei kikhui jong ka um in tua chi ka kikhui hi, mi ka kichoh sa na. Keiman ka kikhui e. Lam? Hina lo, Kimneo na. Lam na le. Ichan na khui thei ta a boi, ipi ipi na khui thei ta a nang? Sangkhol le toka. Na kikhuidoh ta am nang a di? Na kikhuidoh. Ahile tua hi, sangkhol le toka chu na chama na khui thei ta dem phatecha a? Ka khui thei mei thei ta chu. Ka phatchompi le chu la na le. Inge, pau mi ole, ale, ti hi. Nungah Dinboi hin, ama jong hi Imphal a kona hi. Ama jong hi lunglut tah a. Sima in, cha om a pang jing jing hi, pon khui plus cha om hi ama hi. Nang la Dinboi, na phatchompi na a iti am? Ka phatchompi in nom jong ka sa e. Nom jong na sa na le. Ahile ipi ipi na khui thei ta a? Sangkhol le toka ka khui. Ka hi ka um ahi le na. Hi Phailen Relief Camp a pat na ka hung a. Che Molnom a, U Lamphing le U Lingnu amani khohsah jal a. Hiche lai mun a hi pon khui a. In ko hon a, in ko a, chulai mun a ka khui u ahi in, amani jal in Pathen ka thangvah in ka kipah e. Ole. Amin ahin chohpeh a khui jong um in. Chi chun tua hi aval neo cha cha ho jing hi, chi toka ho jong hi kikhuisah a. Hiche ho jouse hi kijoh ding hilou ahi, relief a chapang toka lum ho, hopi kit dinga kibol ahi in. Chi jeh a chu tua hi koi tobang a lunggel thei, kithopina thei, lunggel a um ahile welcome jing ahi ti chu avel a kahin phondoh kit na ahi e. Potthona jal a, tunia hi aloinu, boinu hi, Dornitar te khut chu a memorial dinga ana nei dingin kan pe ahi e. Hi na kya di Nang lou koi dang um em. Hite mo pangpi dia. Lungthoina ima nei louvin. Thilpha bol jing se. Ngah nin lung nei nge. Hung che